réponse à un acte d'accusation. Donc, c'est moi qui suis l'ogre et le bouc émissaire. Dans ce chaos du siècle où votre cœur se serre, j'ai foulé le bongo et l'ancien vers François sous mes pieds et, hideux, j'ai dit à l'ombre, sois. Et l'ombre fut. Voilà votre réquisitoire. Langue, tragédie, art, dogme, conservatoire. Toute cette clarté s'est éteinte et je suis le responsable et j'ai vidé l'urne des nuits. De la chute de tout, je suis la pioche inepte. C'est votre point de vue. Eh bien, soit, je l'accepte. C'est moi que votre prose en colère a choisi. Vous m'écriez, Raka. Je vous dis, merci. Cette marche du temps qui ne sort d'une église que pour entrer dans l'autre et qui se civilise. Ces grandes questions d'art et de liberté, voyons-les, j'y consens, par le moindre côté. Et par le petit bout de la lorgnette. En somme, j'en conviens, oui, je suis cet abominable homme, et quoi qu'en vérité je pense avoir commis, d'autres crimes encore que vous avez omis. Avoir un peu touché les questions obscures, avoir sondé les mots, avoir cherché les cures, de la vieille ânerie insulter les vieux bas, secouer le passé du haut jusqu'en bas, et saccager le fond tout autant que la forme. Je me borne à ceci, je suis ce monstre énorme, je suis le démagogue horrible et débordé, et le dévastateur du vieil ABCD. Causons. Quand je sortis du collège, du thème, des vers latins farouches, espèce d'enfant blême, et grave, au front penchant, aux membres appauvris. Quand, tâchant de comprendre et de juger, j'ouvris les yeux sur la nature et sur l'art, l'idiome, peuple et noblesse, était l'image du royaume. La poésie était la monarchie. Un mot était un duc et père, ou n'était qu'un grimaud. Les syllabes, pas plus que Paris et que Londres, ne se mêlaient. Ainsi marche sans se confondre, piétons et cavaliers traversant le pont Neuf. La langue était l'état avant 89. Les mots, bien ou mal nés, vivaient parqués en caste. Les uns nobles, montant les phèdres, les jocastes. Les miropes, ayant le décorum pour loi, et montant Versailles au carrosse du roi. Les autres, tas de gueux, drôles, patibulaires, habitant les patois. Quelques-uns aux galères, dans l'argot, dévoués à tous les genres bas. Déchirés en haillons dans les halles, sans bas, sans perruque, créés pour la prose et la farce. Populace du style au fond de l'ombre éparse. Vilains, rustres, croquants, que Vaugelas, leur chef, dans le bagne lexique avait marqué du nef, n'exprimant que la vie abjecte et familière. Vil, dégradé, flétri, bourgeois, bon pour Molière. Racine regardait ses marauds de travers. Si Corneille en trouvait un blotti dans son verre, il le gardait, trop grand pour dire qu'il s'en aille. Et Voltaire criait « Corneille sans canaille ». Le bonhomme Corneille, humble, se tenait quoi? Alors, brigand, je m'écriai « Pourquoi ceux-ci toujours devant, ceux-là toujours derrière ?» Et sur l'académie, aïeul et douairière, cachant sous ses jupons les tropes effarés, et sur les bataillons d'Alexandrin Carré. Je fis souffler un vent révolutionnaire. Je mis un bonnet rouge au vieux dictionnaire. Plus de mots sénateurs, plus de mots roturiers. Je fis une tempête au fond de l'encrier, et je mêlai, parmi les ombres débordées, au peuple noir des mots, le sein blanc des idées. Et je dis, pas de mots où l'idée au vol pur ne puisse se poser, tout humide d'azur. Discours affreux, syllabes, hypalages, litotes, frémir. Je montai sur la borne Aristote et déclarai les mots égaux, libres, majeurs. Tous les envahisseurs et tous les ravageurs, tous ces tigres, les huns, les scythes et les daces,
n'était que des toutous auprès de mes audaces. Je bondis hors du cercle et brisai le compas. Je nommai le cochon par son nom, pourquoi pas. Guy Chardin a nommé le Borgia, Tacite le Vitellius. Fauve, implacable et explicite, j'ôtai du cou du chien stupéfait son collier, d'épithètes, dans l'herbe à l'ombre du hallier. Je fis fraterniser la vache et la génisse. L'une était Margoton et l'autre Bérénice. Alors, l'Aude, embrassant Rabelais, s'enivra. Sur le sommet du pin dont dansait Saïra. Les 9 muses sénées chantaient la carmagnole. L'emphase frissonna dans sa fraise espagnole. Jean Lanier épousa la bergère Myrtille. On entendit un roi dire « Quelle heure est-il » Je massacrais l'albâtre et la neige et l'ivoire. Je retirai le jet de la prunelle noire et j'osais dire au bras « Sois blanc, tout simplement ». Je violais du verre le cadavre fumant. Je fis entrer le chiffre aux terreurs. Mithridate du siège de Cyzique eût pu citer la date. Jour de froid. Les laïs devinrent des catas. Force mot, par resto peigné tous les matins, et de Louis XIV, ayant gardé l'allure, portait encore perruque. À cette chevelure, la Révolution, du haut de son beffroi, cria « Transforme-toi, c'est l'heure. Remplis-toi de l'âme de ces mots que tu tiens prisonnière. » Et la perruque alors rugit et fut crinière. Liberté, c'est ainsi qu'en nos rébellions, avec des épagnols nous fîmes des lions, et que, sous l'ouragan maudit que nous soufflâmes, toutes sortes de mots se couvrirent de flammes. J'affichai sur le monde des proclamations. On y lisait « Il faut que nous en finissions ». Au panier les bourgs, les batteux, les brossettes, à la pensée humaine ils ont mis les poussettes. Aux armes, prose et vers, formez vos bataillons. Voyez où l'on en est, la strophe a des bâillons. L'ode a des fers aux pieds, le drame est en cellule. Sur le récit de mort, le campistron pullule. Broilot grinça des dents, je lui dis « Ci-devant, silence !» Et j'ai crié dans la foudre le vent. Guerre à la rhétorique et paix à la syntaxe. Et tout 93 éclata. Sur leur axe, on vit trembler l'Athos, l'Ithos et le Pathos. Les Matassins lâchant pour Soignac et Cathos. Poursuivant du Marseille, dans leur hideux bastringue, des ondes du Permet s'emplirent leurs seringues. La syllabe enjambant la loi qui la tria, le substantif manant, le verbe paria, accoururent. On but l'horreur jusqu'à la lie. On les vit déterrer le songe d'Athalie. Ils jetèrent au vent les cendres du récit de Théramène, et l'astre institut s'obscurcit. Ouais, de l'ancien régime, ils ont fait table rase, et j'ai battu des mains, buveur du sang des phrases. Quand j'ai vu par la strophe écumante et disant les choses dans un style énorme et rugissant, l'art poétique pris au collet dans la rue. Et quand j'ai vu, parmi les foules qui se ruent, pendre par tous les mots que le bon goût proscrit, la lettre aristocrate à la lanterne esprit. Ouais, je suis ce Danton, je suis ce Robespierre, j'ai, contre le mot noble à la longue rapière, insurgé le vocable ignoble, son valet. Et j'ai, sur d'Anjou mort, égorgé Richelet. Ouais, c'est vrai, ce sont là quelques-uns de mes crimes. J'ai pris et démoli la Bastille des rimes. J'ai fait plus. J'ai brisé tous les carcans de fer qui liaient le mot peuple, et tiré de l'enfer tous les vieux mots damnés, légion sépulcrale. J'ai de la périphrase écrasé les spirales, et mêlé, confondu, nivelé sous le ciel, l'alphabet, sombre tour qui naquit de Babel, et je n'ignorais pas que la main courroucée qui délivre le mot, délivre la pensée. L'unité des efforts de l'homme est l'attribut. Tout est la même flèche et frappe au même but. Donc, j'en conviens, voilà,
déduis en style honnête plusieurs de mes forfaits, et j'apporte ma tête. Vous devez être vieux, par conséquent, papa. Pour la 10e fois, j'en fais mea culpa. Oui, si Bosé est Dieu, c'est vrai, je suis athée. La langue était en ordre, auguste et poussée. Fleur de lys d'or, Tristan et Boileau, plafond bleu, les 40 fauteuils, le trône au milieu. Je l'ai troublé et j'ai, dans ce salon illustre, même un peu cassé tout. Le mot propre, ce rustre, n'était que caporal, je l'ai fait colonel. J'ai fait un jacobin du pronom personnel. Dur participe, esclave à la tête blanchie, une hyène et du verbe une hydre d'anarchie. Vous tenez leur homme confitentem, tenez. J'ai dit à la narine, mais tu n'es qu'un nez. J'ai dit au long fruit d'or, mais tu n'es qu'une poire. J'ai dit à Rouge-là, tu n'es qu'une mâchoire. J'ai dit au mot, soyez république, soyez. La fourmilière immense, y travaillez. Croyez, aimez, vivez. J'ai mis tout en branle et, morose, j'ai jeté le vers noble au chien noir de la prose. Et ce que je faisais, d'autres l'ont fait aussi, mieux que moi. Calliope, Euterpe, Othon transi, Polymnie ont perdu leur gravité postiche. Nous faisons basculer la balance hémistiche. C'est vrai, maudissez-nous. Le ver qui, sur son front, jadis portait toujours 12 plumes en rond, et sans cesse sautait sur la double raquette, qu'on nomme prosodie ou qu'on nomme étiquette, rompt désormais la règle et trompe le ciseau, et s'échappe, volant qui se change en oiseau, de la cage césure, et fuit vers la ravine, et vole dans les cieux, alouette divine. Tous les mots à présent planent dans la clarté. Les écrivains ont mis la langue en liberté. Et, grâce à ces bandits, grâce à ces terroristes, le vrai, chassant les seins des pédagogues tristes, l'imagination, tapageuse au sans-voix, qui casse des carreaux dans l'esprit des bourgeois, la poésie au front triple, qui rit, soupire et chante, raille et croit, que Plaute et Shakespeare se met l'un sur la plèbe et l'autre sur le mob, qui verse aux nations la sagesse de Job. Et la raison d'Horace à travers sa démence, qu'enivre de l'azur la frénésie immense, et qui, folle sacrée au regard éclatant, monte à l'éternité par les degrés du temps. La muse reparaît, nous reprend, nous ramène, se remet à pleurer sur la misère humaine, frappe et console, va du zénith au nadir, et fait sur tous les fronts reluire et resplendir son vol, tourbillon, lyre, ouragan d'étincelles, et ses millions d'yeux sur ses millions d'ailes. Le mouvement complète ainsi son action. Grâce à toi, progressant, la révolution vibre aujourd'hui dans l'air, dans la voix, dans le livre. Dans le mot palpitant, le lecteur la sent vivre. Elle crie, elle chante, elle enseigne, elle rit. Sa langue est déliée ainsi que son esprit. Elle est dans le roman, parlant tout bas aux femmes. Elle ouvre maintenant 2 yeux où sont 2 flammes. L'un sur le citoyen, l'autre sur le penseur. Elle prend par la main la liberté, sa sœur, et la fait dans tout homme entré par tous les pores. Les préjugés, formés comme les madrépores, du sombre entassement des abus sous les temps, se dissolvent ou choquent de tous les mots flottants. Plein de sa volonté, de son but, de son âme, elle est la prose, elle est le vers, elle est le drame, elle est l'expression, elle est le sentiment, lanterne dans la rue, étoile au firmament. Elle entre aux profondeurs du langage insondable, elle souffle dans l'air, porte-voix formidable. Et c'est Dieu qui le veut, sans avoir rempli de ses fiertés le peuple, effacer le vieux pli des fronts et relever la foule dégradée, et s'être faite droit. Elle se fait idée.